I, even I, am he who blots out your transgressions for my own sake. Isaiah 43, verse 25. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, Forgetting Our Sins, was written and read by Amy Boucher Pye. Isaiah chapter 43, verses 18 through 25. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. The wild animals honor me, the jackals and the owls, because I provide water in the wilderness and streams in the wasteland, to give drink to my people, my chosen, the people I formed for myself, that they may proclaim my praise. Yet you have not called on me, Jacob. You have not wearied yourselves for me, Israel. You have not brought me sheep for burnt offerings, nor honored me with your sacrifices. I have not burdened you with grain offerings, nor wearied you with demands for incense. You have not bought any fragrant calamus for me, or lavished on me the fat of your sacrifices. But you have burdened me with your sins, and wearied me with your offenses. I, even I, am he who blots out your transgressions for my own sake, and remembers your sins no more. Forgetting our sins. Julie and her husband felt sadness and regret when they learned that their daughter had been shoplifting. But with God's help, when she came to them weighed down with sorrow, they forgave her, and they helped her make restitution and receive counseling. Some months after the revelation, when their daughter made an offhand comment about how they might not trust her anymore, Julie wondered, "What does she mean?" She didn't immediately think about her daughter's offense because God had removed the sting of it from her mind. She had decided not to dwell in the past, but had asked God to help her forgive. In that moment, God gave Julie a taste of his goodness and grace as she experienced the love he extends to his people. In Isaiah 43, God told his people not to dwell on the past because he was doing a new thing. He also made the beautiful declaration, "I, even I, am he who blots out your transgressions for my own sake and remembers your sins no more." God could choose to hold our sins against us, but because of his love and mercy, he doesn't. When we repent, he wipes our record clean. Although our forgiven wrongdoing may have a negative impact on our lives and that of others, God will never hold that offense against us. He will enfold us in his mercy and grace. I welcome you to join me in praying. Lord, help us to remember that you are a God of mercy who forgives us, and that you forget our sins when we turn to you with sorrow in repentance. We ask that you would fill our hearts with gratitude for your grace, your mercy, and your love. We know that you are always doing a new and redemptive work in our lives. Thank you, Father. We pray in the lovely name of Jesus. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you experienced the surprising love of God? How does His grace change and transform you? A uriul er a lemad a chad er a chutem, me a delebengel el bo er a eanged, e a delebengel a mo chelebangel er a kerrekeriil er a eanged. Ng di teblo el tekoi a bo lekerioll el kirel a teletelel a lengar er a chutem. A kot, a chad er sel ngar er a chutem ng mle ungil e mle meduch el oubltikerreng er a rokui el chad, el uldimukl er a rechad el diak lungil a delongelir. A chad ng ngilum e klul e orrekedii a chimal a chad el kmal meketeketang el kakngit er a klechad. A chad a mo kerioll er a bltiel a rengul er a lekiei er a chutem el mo er a rengelekel me a rechad er a blil me a rokui el chad er a chutem. Ongerung, A chad a mo keriol er a omesiungel er a chutem. A chad el sel ngar er a chutem, mle ungil mesiou a ngerechelel er a klechad. A chad sel loubltikerreng el ungil mesiou a ngerechelel er a chutem, e ng diak lodengei, ng olecholt er sel berrotel el kelulul a Rubak er a chutem. Sel moubltikerreng e mosiou er a rechad, e ng diak modengei, ng olecholt er a ungil klikm, ungil klikm er a medal a Rubak el eko er kau. A ulebongel, lak di moruul a soam er a klechad. A soam el moruul a orbetau er a klechad. Moruul a chetim, moruul a chetim, e a chetim el moruul a sobecheklau e osobelau er a klechad. Me a uriul el klebesei er a klengar er kau e ng mo dmeu a rengum, e dmeu a rengum er a teletelem el omngar er a chutem. Announcement. Ngerdubech Corporation would like to inform the general public that they will be selling fresh milkfish on April 15, 2025, Tuesday. They will start to accept your orders starting April 1st, 2025 onwards. Prices are as follows: $4.50 a pound for bone-in. Boneless milkfish for sale will have additional deboning charge. For your orders, please call 587-1289 or 5070, or text to 779-2799 or 778-5156 and leave your contact details. You can pick up your orders from Drop Off Bar and Grill on April 15th at 3 p.m. onwards. Thank you. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for use of government under the Division of Primary and Preventive Health Services, including but not limited to Palau Community Health Center, Family Health Unit, and Non-Communicable Disease Unit. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the CHC HRSA grant, FHU MCH HRSA grant, NCD CDC grant, and the PHIG CDC federal grant. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 11, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau Gov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-30. Public notice, March 27, 2025 to April 10, 2025. Bidding period, April 11, 2025 to April 25th, 2025. Bid opening, April 28, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. This is a public service announcement from the Ministry of Finance. Starting on the 13th of April, 2025, the Office of Planning and Statistics under the Bureau of Budget and Planning in the Ministry of Finance will undertake a census across all of Palau, lasting for a period of about 2 to 6 weeks, commencing simultaneously for all states. The census, entitled 2025 Census of Population, Housing, and Agriculture, will focus on collecting detailed information from private households, apartments, and residents of workers' barracks. The census is funded by the U.S. Department of the Interior, and technical assistance is provided by the Pacific Community. The last major census was in 2020, and the planned census will collect a wealth of information to help us better understand current population dynamics, including economic, education, health and housing, and the agriculture and aquaculture situation of the people of Palau. The updated information will allow us to evaluate the effectiveness of adopted policies as well as to help us develop appropriate policy actions that ensure our progress toward the achievement of our economic and social development objectives. All information collected in the census will be done under the Palau Statistics Act, where the information provided by the respondents to the census will be kept strictly confidential. Results will only be released at aggregated levels to protect the sensitive nature of the information provided by respondents. The Ministry of Finance would like to request all the residents of Palau for their cooperation in providing relevant information to this census. Your cooperation and support is crucial to its successful undertaking. If you have any questions or concerns, please contact our office at 767-1269 or 488-3901. Thank you in advance, and we look forward to everyone's participation in this important census. Delora Yoshio, Acting Director, Bureau of Budget and Planning, Ministry of Finance. Subed el mo er a buai el mla er a Ministry er a Finance me a le uaisei ng omuchel er a 13 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak, e a obis er a Planning and Statistics el ngar er a eungel a Bureau er a Budget me a Planning er a Ministry er a Finance a mo omeruul er a census er a chelsel Belau. E tia el census a soal mo bedul 2 el mo 6 el Sunday. A klemengetel, tia di ta el omuchel aike el rokui el rengedel a beluu er a Belau. E tia el census a lomekedong er ngii el kmo 2025 Census of Population, Housing and Agriculture, el mo omelai a komakai el tekoi er a bek el blil me a apartment me a barracks. A udoud el mo omengedmokl er tia el census a lebeskid a United States Department of Interior, e a Secretariat. Tia el census a lomekedong er ngii el mo kmo 2025 Census of Population, Housing and Agriculture, a mo omelai a komakai el tekoi er a bek el blil me a apartment me a barracks. A udoud el mo omengedmokl er tia el census a lebeskid a United States Department of Interior, e a Secretariat of the Pacific Community, SPC, mo olengeseu er kid er a otutel tia el census. Sel mlo merek el census a mirruul er se er a 2020. Me tia el uldasu el mo meruul er a census a mo omelai a betok el tekoi el mo olengeseu er kid el mo omtab er a teletelel a beluu el uldimukl a tekoi er a keizai, me a kerruul, me a skuul, me a ukeruul, me a klisichir a rechad, me a dirrek el kirel a teletelel a delengchokl me a sers me a mesei er a beluu er a Belau. Aika el omesuub a mo meskid a techelled el mes el mo kmo ng aika el llach me a milkedmokl el omesuub mlo ungil el mo taut, e dirrek el mo sebeched el kudmokl a beches e ungil el omesuub el mo er a, el mo kudmeklii a ungil siorai me a keizai me a dodai el kirir a rechad el kiei er a Belau. A rokui el tekoi a mo omengai el okiu a tia el omesuub a mo berrotel el ultuil er a llach el Palau Statistics Act, e tia el llach a mo bleketakl el mo kmo ng a rokui el tekoi el mengai el okiu a uaikang el omesuub a kmal kirel el kldmokl me ng diak bo lemocholt a bertelir a rechad er a beluu. A Ministry er a Finance a kmal olengit er a rebek el chad el kirel a kltarreng me a kllourreng el kirel tiang me bo lsebeched el meruul a ungil el omesuub el kirel a beluad me kid el chad el kiei er a Belau. A lengar er ngii a ngii di el kermiu me a lechub e ng sebekreng er kemiu e ng sebechemiu el omekedong er a obis er kid el dengua er ngii a 767-1269 me a lechub e ng 488-3901. Kom kmal mesulang e bo dak el rokui e doureor el kirel a ungil el omesuub el mo osmisiich a ureor el kirel a keizai me a beluu me a rechad me a tekoi er a sers. Kom kmal mesulang. Signed, Delora Yoshio. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Kombalii el melai a komi er Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. WWFM is a 100% locally owned radio station. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. He says the tariffs are working. I'm Lisa Lacera, Fox News. President Trump says the tariffs he's imposed on nearly every U.S. trading partner have brought in almost $2 billion a day. America's gonna be very rich again very soon. You're gonna see that happening. The president saying South Korean and Japanese leaders are heading to Washington to make deals. Stocks took a dive after rising sharply this morning over uncertainty over the president's tariffs. The Dow lost 320, the Nasdaq minus 335, S&P off 79. The president also moving to allow more coal mining, saying he will use the Defense Production Act to do it. We're slashing unnecessary regulations that targeted the beautiful clean coal. The president also signing an executive order that will expedite leases for coal mining on federal lands. It'll end what he called government bias against coal. An immigration judge set to rule later this week on the fate of a detained Columbia University grad student who took part in pro-Palestinian demonstrations on campus. Mahmoud Khalil, with his pregnant wife looking on from New York via web link, appeared before an immigration judge in Louisiana and denied his actions warrant his removal from the U.S. Khalil was detained in March for being a pro-Palestinian voice that sparked protests on Columbia's New York City campus. As his legal representatives fight to stop his deportation and gain his release, the federal government says Khalil's protests signaled Hamas support. They must hand over evidence supporting that on Wednesday. Judge Jamie Comins says she will decide if the case will proceed or be terminated Friday. Fox's Kurnal Scott. The State Department says it's aware of reports that Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia. State Department spokeswoman Tammy Bruce called the reports disturbing. America is listening to Fox News. At least 58 people have died, including former Major League pitcher Octavio Dotel, and 160 hurt after a roof collapse at a nightclub in the Dominican Republic. The Keystone oil pipeline shut down after a rupture in southeastern North Dakota. An investigation program manager for the North Dakota Department of Environmental Quality confirms the Keystone oil pipeline was shut down because of a spill near Fort Ransom, North Dakota. The manager not revealing a cause, explaining the spill is confined to an agricultural field south of the pump station. The pipeline, which carries oil from Canada to the U.S., runs through North Dakota, South Dakota, Nebraska, Kansas, and Missouri, reaching refineries in Oklahoma and Illinois. A rep for South Bow, which manages the pipeline, says the affected segment has been isolated and operations and containment resources have been mobilized to site, explaining the primary focus is the safety of on-site personnel and mitigating risk to the environment. Kristen Goodwin, Fox News. Tennis legend Billie Jean King gets a first for the Hollywood Walk of Fame. She was the first woman to be honored in the new sports entertainment category. Accepting the honor, King told the crowd, "The important thing is I don't want to be the last." Basketball legend Magic Johnson and Oscar winner Jamie Lee Curtis joined the 81-year-old tennis icon at the ceremony. Johnson, like King, is part owner of the Los Angeles Dodgers, who were honored at the White House earlier Monday for their 2024 World Series win. In January, King served as Grand Marshal of the 136th Rose Parade, and last year she received the Congressional Gold Medal. Michelle Pollino, Fox News. It's going to cost a little more to play the Mega Millions lottery, but lottery officials say players will get slightly better odds and should start seeing more billion-dollar jackpots. The new ticket price of $5 begins today, which means jackpots can now start at 50 million instead of the previous 20 million. I'm Lisa Lacera. This is Fox News.